Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, бүгүн Кыыс сайын биэриигэ Саха сиригэр биллэр блогер, тапталлаах, амарах, элбэх оҕо ийэтэ Василика Винокурова ыалдьыттыы кэллэ. Дорообо, Василика. Дорооболорун, махтал Ольга ыҥырбыккар. Бүгүн биэриҥ буолар диэн истэммин олох үөрэн кэллим. Тоойох ханаһаа үчүгэй элбэх хаҥа билиини билиэм диэн ханаалах кэллим онно. Мин Василикаҕа этэбин. Василика, хивэкки олордуоххун баҕарар этиҥ дии. Биэрибэр кэлэҕин дуо диэбитим. Аны кэлэбин диэбит. Хаһан буолар? Хассын буолар. Сразу үүрэн кэллим. Наача дии. Чэ, Василика былырыын эрэ чааһына дьиэҕэ эһиги көһөн кэлбиккит. Тиэргэн биэриигэ олох наһаа диэн сөбүлээн көрбүттэрэ көрөөччүлэр. Ол кэнниттэн туох уларыйыы буолбута? Ол хайын хаҕаланыыта этэ дии. Отон ол онно уларыйбыт диэн таһыбек ким үүммүтэҕэй? То вообще хүүстэн таххаһыбек олордубутум дии. Диэн как раз мотивациялаах хайаҥын. Аны бу хайын кэлэр хайында өссө элбэх хэбекки үүнэрэр былааннахпыт. Холобура былырыын бэйэм хэбеккини хатаан үүннэрбэт этим. Иннэ гынан бэлэм хэбеккилэри атыылаһар этим рассада эн ону наһасаналаах этэ. Ону быйыл ханара токкуйдаан бэйэм эмиэ үүннэрэн хаҕылыахпын наада диэн бу как раз Оля үчүгэйдик үөрэтиэм, хайыам, кэлэн көрөөр диэбитигэр араас үөрдүм аҕай. Тоех быйыл где-то икки төгүл элбэх күнүрэх барым где-то 200 холобура маннык террасабын эрэ киэргэппэккэ бэйэм уже учаастакпар ону маннык киэргэтиэхпин баҕарабын. Аха, элбэх хаҥа тутуу бөҕөтө буолбуккут тибет тугу тугу туппуккутуй? Аха, хаҥаһар ай туппуппут, зона отдыха да, бассейн тугунин площадкатын туппуппут. Уонна өссө маннык ил патио курдук туппуппут навес, уонна онно костровой зона оҥорбуппут. Вот. Уонна плиткалары уурбуккут Да, да, уонна туох дорожка бутыр хаҥа плиткэн бэттэргээбиппит, ол сайынан элбэх үлэ бөҕөтө буолбута. Мен хайдах көрөбүн дии, ландшафтный дизайн курдук ити таккаҕа тибат да олборгутугар. Онно бу маннык прямой ол эльпатияҕа дылы холл бар дибат да. Аха. Онно барыта ыңырык элбэх петуния бөҕөтө ди. Да, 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 мен эмиэ оннук көрөбүн. Наачай буолута. Алла. Барта сирэкки. Маннык токкуйдаатыҥ да хайдах өҥнөөх сибэккини баҕарар эбиккиний? По цветовой гамме тугу маннык көрөҕүн дуу, эбэтэр бу били хаҥа ылсаһыдьар буолаҥын хайдах да буоллун диэбит курдукту. Отон бэйэм маннык яркай иһин хоҕус сырдык маннык хаддар оттеноктар хөбүлүбүн. Ол иһин кыһылы иһин ордорум. Кыһыл, розовай, хаддар наһаа үчүгэйдик көстөр эбит от күөх фонугар. Уонна маҕан хэбэккиилэр эмиэ үчүгэйдик көстөллөр диэн өйдөөн көрбүтүм. Атын маҕан өҥ хайдах баҕара өҥү кытта үчүгэйдик дьүөрэлэһэн көстөр. Аха, элиһи били маҕан өҥүн иһин биир олордуохха наада. Уонна өссө били ханнык эрэ точечно сөбүлээбиккин олордор үчүгэй. Кыһыл наһаа үчүгэй диэбит да. Онна итиэн петунияны бата хөбөлөөбүтүҥ ди былырыын, онно петунияны эрдэ оскуолаары үөрнартан үүннэрдэм дьэ. Онно быйыл үүннэрэммин олус сөбүлээтим бу киини. Тоойох неприхотливый баҕайбыт, үчүгэй баайдык уонна сайыны быһа наһаа үчүгэйдик сибэккилээн олох күһүөрү дыл турбута. Ол иһин олох петунияна наһаа сөбүлээн, ол иһин бу бу хайын эмиэ элбэх петуния наһаа үүнэрэх барым. Ну ол таһынан өссө баҕар баахатсыны биэхпит мара араҕа син буолун курдук. Онно сөбүһи быйыл туох диэн былаанныыбыт огород зонатын оҥорохпут маарабыт. Оҕурсуу, помидор, теплица игин оҥорохпут маарабыт былаан элбэх эмиэ. Вот ону тиэргэн биэригинэн өсөкөлөр диэн. Ой, наһаа үчүгэй. Мин наһаа билиибин итинник бээлэр ыҥыралларын. А то бэйэм хобоннубун кэлэбин дуо диибин ону ауах индиллэр. Хаҥа тутуу динин как раз көрдөрүөх Ди, чэ махтал тиийэхпит хайын хэп Василика тиэргэнин көрө. Бу билигин биһиги Василикаҕа элбээтиннэрии тематын үөрэтиэхпин баарабын хэп. Нучалы черенкование диэн. Бу Петуния сиэмэтэ холобур сыаналаах буолар. Аха, каскаднай, ампельнай петуниялар кинилэр пачкалара бу сыаналаах. Икки мөһөө киин курдук буолар. Уонна биир пачкаҕа биэс ростука сиэмэ киирэр. Ол аҕыйах буоллаҕа дии. Ону бу билигин эрдэ олордоҥҥун апрель, март ыйга элбээтиннэрэҕин маннык тахсыбыттарыттан. Аха. Бу биэс устуукаттан эн холобур өссө уону оҥоруоххун сөп. Аха. Элиһин билигин ол элбээтиннэрээри биһиги петуния олордуохпут уонна бу балары дьиэҕэр дьабарар хэп уонна хитэри бэйэҥ көрөр. Аха. Ханнык петунияны вот өҥүн хөбүлээтиҥ? Онно дьэ бу мантан талыахха эрэ, красоталар. Оля выбор элбэх эбит. Сиэмэлэрбин иммартан ала Оляттан ыралау диин. Оля Так, мин туох хырдык оҕус өҥнөр бу ыһыахталых маар. Бу курдук чөй дьаһаныыбын. Уонна өссө манна кырдык оҕо буолун. Бу оруобуна били дьүөрэлэһэригэр наһаа үчүгдүк көстүөҕэ. Эмиэ бэргэһэ курдук наһаа үчүгдүк үүнэр. Чэрэ бу маны аһаҕын. Өссө мин эн бу хаҥа хаҕалыыр буоллаххына этиэм этэ блокнот блокнотта бэйэҕэр ылын. Аха, блокноткар бу маны сыһыаран кэбиһэҕин уонна хуруйаҕын. Бу чыыһылаҕа бу петунияны олоттум торфяной таблеткаҕа диэҥҥин. Уонна буоллаҕына били көрөҕүн хаһан тахсалларын, онтон үс нэдиэлэннэнэн бастакы уоҕурдуугун иин киллэриэхтээххин. Аха, ону били Дневник садовника диир курдук надо да? Аха, оннук оҥоруоххун наада һэ. Чэ бу көр сиэмэлэрин. Бу биэс штука да? Бу биэс штука һэ. Петуния сиэмэтэ кып-кырачаан һэ. Элиһин бу партнердар, агрофирмалар, кинилэр бу маннык хахтыыллар дрожже иһигэр угаллар ол сиэмэлэрин. Тоҕо диэтэххинэ киһи хараҕар көстүбэт. Уонна мин курдук дьоннор бүтэрээһилэр балыһааммыт. Элиһин олох сэрэн олох сэрэнэн сэрэнэн бу биһиги тарелкабытыгар бу маннык куттубут һэ. Вот. Бу манна эмиэ. А так наһаа үчүгэй ата биэс штукаҕа Икки мөһөөх онтон уон штука буолар, считай по 20 рублей буолар да? Кэрэни кэрэхсиэххитин баҕарар буоллаххытына дебат да хассыар даайы тиэргэҥҥитигэр тахсан диэххитин баҕарар буоллаххытына бэйэҕит сибэккиитэ үүннэриҥ диэххин Наһаа үчүгэй Наһаа үчүгэй идэ. Элиһин мин бу сибэккиинэн дьарыктанаммын астына бу петуниялары ханнык ыйтан хаҕалаанмын үүннэрэн хаҕалыыллара так обычно? Март. Марттан ыйтан да? Уонна потом март ыйтан спокойно үүннэҕинэ үүннэҕинэн эмиэ да осень иһитэ дии курдук. Хорохтор кыһыны быһа дьиэлэрэ үүннэрэллэр эбит диэссе. Аха, үүннэрэллэр. Онто бу билигин эмиэ үүннэриэххэ хэп. Аха. Тын хаачы дии дьиэлэр сытаҕала хэккибэт. Тоҕо диэтэххинэ бу ампельнайдар били хаамай үчүгэйдэрин, красоталарын бу атырдьах ыйыгар биирдэ көрдөрөллөр. Хэп, аха. Онтон биһиги эрдэ баҕарар буоллахпыт дибэт Аха, июль ыйтан иҥэн билим наһаа үчүгэй олох улахан буолалларын курдук. Элиһин бу билигин олох олордон иһиҥ диэхпин баҕарабын. Били просто кини наһаа улаатан хаалар. Миэстэ суох буолар. Эн улахан верандалаах киһи баһаалыста билигин олот Дии, оннук гыныахпын наада. Оны маннык үчүгэй улахан бай вазоннарын ылбытым дийтэ. Онтугабар үчүгэй бай шапка бол үүммүтээҕай наһаа астыммытым. Оннан просто астына-астына уу кутта кут диэки көрдүм. Хартыскаларын көрдөрүөхпүт дибэт да ыытаар миэхэ. Аха, Чэ, бу хаҥа хаҕалааччыларга мин наар этэбин һэ. Наһаа үчүгэйдик бу буорунан мачайдаммаккаҕыт торфяной таблеткаҕа олордуҥ диэн көрдүҥ дибэт да хайдах курдук икки мүнүүтэ иһигэр бу торфяной таблеткалар итии уу куппуппутугар үллэн хааллылар. Дии, маннык тимэх курдук этэ уонна просто үллүбүтчэ. Аха. Бэм көрөм хадара сөхтүм Аа, бу олох инчэҕэйдэр. Бу манныктарын мин ылаһатааччыкпын. Аха, бу манта лишний. Э бу үрдүлэринде? Аха. Бу манта били муох курдук киин буолан хаалааччы мэһэйдиир буоллааны. Онно мин били аккуратнайы иҥин хөбүлүүбүн. Элиһин эн эмиэ били көрөр һэ. Уонна барыта обработкалыы иҥин сылдьаҕын. Били туох эрэ сыыһа иҥин буоллаҕына мантыҥ плесень курдук буолан хаалыан сөп. Элиһин били барыта инструменнарыҥ ып-ыраас буолуохтаахтар иҥин диэбит курдук. Бу биһиэхэ ортотугар дьөлөҕөс наадата суох. Бу көрөҕүт да ортотугар дьөлөҕөстөөхтөр. Аха, били улахан сиэмэлэри манна угаллар буоллаа дибит да. Онтон биһиэхэ петуния киэнэ көрүй. Аха, бу кып-кырачаан сиэмэ бу иһигэр киирдэҕинэ һэ, хатаан быкпат. Аха. Элиһин биһи кинини хабан кэбиһэбит. Аха. Үөһэр өттүгэр баар буолуохтаах. Аха. Уонна. этэллэр бу бастакы быраабыла һэ бу хаҥа үүннэрэр кыргыттарга хаамай кыра сиэмэлэри хаһан даҕаны симимэҥ диэн һэ үөһэт түгэр аччахтаах үөһэт түгэр аха инчаҕай просто иһдьэ биир сантиметр вглубь себя аха ол буоллааны биир сантиметр улахан сиэмэлэри биир сантиметр вглубь себя онтон маннык кып-кырачаан сиэмэлэри үрдүгэр эрэ уталан бу маннык аха хабаталаан кэбиһэҕин Кыра уолаттарыҥ маны наһаа сөбүлүөхтэрэ. Оҕолору кытта хайыха. Аһаа, мин кыраларбын кытта наһаа үчүгэйдик олороммун киэһэ аайы били уонна утуйа баран иннилэригэр били хайдары наһаа зарядтана сылдьаллар дебат аны били уос кутаарыбын сибэкки кинилэри кытта олордобун. Ээ, наһаа үчүгэй. Аһаа, оччону били уос куйаллар уонна түргэнник утуйаллар. Үчүгэй. Аһаа, наһаа үчүгэй. Уонна били кыра оҕо һэп сибэкки үүнэрин көрөрүн эмиэ наһаа сөбүлүүр. Уонна били олох хайдах барарын кини били төбөтүгэр уже көрөр. Аһаа. Кып-кыра сиэмэттэн сибэкки тахсар, онтон үчүгэй батык аһаттаххына улаатар. Аһаа, уу куттаххына уу истэҕинэ улаатар, сибэккилиир, уу куппатаххына бу маннык Эн эмиэ уу испэтэххинэ бу ыалдьаҕын игин диигин батта оҕолорго. Элбэх уу иһиэххэ наада игин диэн үөрэтэҕин диэн. На примере хибэккиилэргэ хибэкки холобур буолар аха. Барыта маннык холобур курдук кэпсиэххин сөп. Уонна уонна күһүн сибэккилэр онтон уже өлөллөр буоллаа дибатта. Утуйаллар, хайыыллар, ону эмиэ көрөллөр. Айылҕа бу хайдах барарын. Үчүгэйдик ону быһаараҕын диэбит курдук. Чэ, бу үчүгэй барыта бэлэм буолла. Торфяной таблеткаларбыт. Уонна биһиги өссө маны инчэтэн биэриэххэ һэ. Или наһаа итии уу. Вот. Өссө улааты Ата бу маннык торфяной таблеткаларга эти оҕурсуулар, помидордары иннилere Да. Бартын вообще, да? Мин хаҥа хаалыр кыргыттарга олох торфяной таблетка харса оҕолордон иһин. Тулбарытын кабачок кытта диye. Кабачогу кытта. Тебеккире буолбакка овощи. Биһиги бу хотурутааҕыта бу манна помидор уонна перец олордубуппут. Бу манна подоконниктарга үүнэр помидор перец. Онтуктарбын көрдөрүөҕүм. Наһаа үчүгэйдик букпуттара. Ити многолетний элбэх сылга үүнэр сибэккилэри дельфиниуму олордубуппуттар феной таблеткаҕа. Мен наһаа үчүгэйдик быган турар. Эр тахсыбыттара. Туох да эрэйэ суох. Тоҕо диэтэххинэ били хаҥа хаҕалыыр кыргыттар буору ыланнар ол буор эмиэ араас-араас буолар. Ханнары үүнүө, ханнары үүнүмэ. Ханнары үөннээх да буолуон сөп, туох эрэ ыарыылаах буолуон сөп, сиэмэлэргин сиэн кэбиһиэн сөп. Онто бу торфяной проверенный хосин. Бу проверенный, бу баланы прессованный. Олох просто били пресс ипитиинэн халгынынан хайыыллар буоллаҕа диэбит та туох баар куһаҕан барыта өлөр үчүгэй эрэ хаалар диэбит Хатахаҥа ону маны ба биллим диэбиккин. Вот. Билигин тугу гыныахпын баарабын. Бу таблетканы, эй, таблетканы диибин, бу сиэмэни үчүгэй баатык зубочистканан ылаан инчэтэн баранна. Һэ? Бу маннык ыллыбыт. Уонна торфяной таблетка үрдүгэр ылан ууран кэбиһэбит. Аха, чэрэ, бэйэҥ хэбэккилэргин. Көннөрү ууран кэбиһэбит, онно тугунан да хаппаппыт. Тугунан да хаппаппыт. Ээ, дьиэ. Хатахаҥа ону маны биллим аҕай. Так. Ой, инчэтаҕын тахтара. Манна хайым эн ты просто намочи. Ну мен көрөбүнэ видеоларга үчүгэй байдык маннык зубочисткалаах олорор буолааччылары кыргыттар. Онно оказывается это да? Так. Үөрэниэҕиҥ билигин. Дии. Надо набить руку. Хоп. А то бу тарелкаҥ манна турдун, били түһэрэн кэбиһиэххэ наада. Так. Олох ювелирная работа курдук Ага. Манна манна олох били үчүгэй ханыы ханыыгын. Икки барда хоп көрүү мастерски да. Иккиттэн биирин. Чего эбитте? Бэйэтэ Инчет. туох курдук да? Бисероплетение абразия да? Индиэххэ да? Наһаа ортотугар химимэһэ бомидыр каабар дьөрөҕүс күтүһэ алла. Олох үөһэ дьаннада да чон. Инчетэ. Үөһэ дьаннада. Бүтте? Бутта? Аха, олоттуҥ дибэт да. Оны боллааны бу өссө банык тепличка кыраны эйиэхэ биэриэҕим һэ. Бу наһаа улахан. Бу барыта 10 устуука батарын курдук. Уонна биһиги ылан маннык хабан кэбиһэбит. Уонна буоллаҕына сырдык сылаас сиргэ ылан ууран кэбиһэбит. Аха. Түөрт биэс күн наһаа чугаһаама киниэхэ вообще. Да, уу да купапын, купапын да. Хэ. Онтон буоллаҕына бэһис күнүгэр көрбүккэр уже маннык туох эрэ били туох курдук баар буолбут курдук плесень. Аха. Ол эрэ ити плесень буолбатах. Туохтара буоллаҕына бу силистэрэ оннуктар. Ааха, үчүгэй баҕай. Уонна буоллаҕына уу кутаргар дии баһаалыста маннык лейканнан буолбакка опрыскивателинэн манныгынан иин маннык гыммаккаҕын һэ хэрэнэҥҥин мин тугунан кутааччыкпын грушаннан бу маннык аттыгар кутаҕын үрдүтүгэр буолбакка аттыгар да бу билигин бу дрожжены мин ыламмын кырытык инчэтиэм һэ оччоҕуна көрү адьанар дикини оччоҕуна сиэмэтэ таххар ээ да бу маннык ууга Бу көстөр да? Андрей чугаһатыаҥ да? Бу маннык сиэмэтин кыратык адьатан биэрэбит. Бу. Чэбэди. Отон через 4-5 дней үрдүтүөр кутабын да или атытыгар кутабын? Уу кутар буоллаххытына эһиги аттытыгар кутаҕыт бу маннык. Аха. Хаһан даҕаны үрдүтүгэр куппаххыт. Тоҕо диэтэххинэ, били под напором адьанан хаалын сөп. А, хорошо. Бу билигин сиэмэтин аламмыт. А то бу блин бастаан эрэ хайыбыт да ажатабыт, чтобы семечката Семечката үчүгэй батык тахса би көмөлөһөн биэрдибит. Кесарево. Кесарево. Оны оннук диэллэр. Бу мантыкын блокноткар наһаа үчүгүйдүк сурунан кэбиһэр бүгүҥҥү драабаларын. Уонна ыһылаа сиргэ ылан ууран кэбиһэҕин. Онтон дьэ Василийка аныгыскы сылга олох элбэх сибэкки үүннэрэр былааннанар буоллаххына үчүгэй лампалыаххын наада. Ити фитолампа да? Фитосветильник диэн улахан ваттаах, 5 10 ваттаах. Оччоҕуна онно туран наһаа үчүгэйдик били үүнэр буолуоҕа. Атын мин санаабар һэп эн били верандаҥ наһаа элбэх түннүктээх. Эл иһин үчүгэй да билигин хаҥа хаҕалыыргар үчүгэй. Һэп? Типа дэлби шторалар таһаа хэбин, онно күн элбэх кирдин курдук. А так киэһэ өттө фитолампаны холбоҕун. Мин боллаҕына хассыар да аҕыстан киэһэ тоҕуска дылы холбуубун. Холлобут. Фитолампаны да. Аха. Аха. Онтон түүн мин ханаабар, мин бэйэм ханаабар. Хэ, тибэкки эмиэ киһи курдук утуйуохта. Аха, хынньанар. Аха. Били хибэккилэр утуйа хатаннар өссө уһуллар. Аха. Киһи курдуктар. Эми дьон курдуктар. Эми айылҕа бу, айылҕа оҕолоро. Эн даҕаны хибэккилэр даҕаны оҕурут таһа. А так мен эрдэ фитолампаларын көрөн ханнара дьоҥҥо дискотека олорор иннен ачып. Урут оо дьаҥын Түннүктэргэн вау, розовый. Вечеринка, анта касса фитолампа бит. Окей. Оччону биһиги вечеринка болар да. Болар аха. Розовый фитолампалар. Аты билиҥҥи үйэҕэ ити фитолампалар өҥнөрө маҕан буолбуттар. Аа, сырдык. А так розовый еще байды. Ата хорох дьоннор харахтарын гына дьыллар дии розовая лампата. Аха. Аха. Чэ вот бу маннык олох судургу, боростой, туох да ыарахана суох. Онтон буоллаана дьэ быкпытын кэнниттэн били маннык ылаҥҥын бу манта олох барыта паар буолан хаалар. Аха, олох уу буолар. Ону ып-ыраас тэрээпкэннэн ылаҥын мантын наар хотоһор этэ. Аха, били наһаа элбэх испарение тахсан бу манта барыта муох курдук зеленушка буолан хаалыан сөп иҥин аха. Аха, Уонна буоллааны маннык ылаҥын күҥҥэ 10 мүнүүтэ эҥин курдук аһаҥын салгылатаҕын, тыннараҕын. Уонна хибэккилэргин кытта кэпсэтэ сырыт. Үүнэн иһиҥ, үүнэн иһиҥ. Туох эрэ буолаары кыннахтара кинилэри мөҕөн биэр. Эдэ, чукуруттары. А так оччоҕуна ууну хас да кутуктахпыный раз в пять дней да или хас кутал раз в неделю? А, он, ох, онтон буоллаҕына. Мин наар күн аайы сарсыарда били кэлэммин көрөбүн хайдахтарын һэ. Эйиэхэ оннук привычка буолуохтаах. Сарсыарда утуйан турдуҥ, оҕолоргун һыллаатыҥ, оҕолоргун атаардыҥ десакка оскуолаҕа уонна сибэккилэргэр кэлэҕин. Арыйаҕын уонна тарбаххынан маннык тыытан көрөҕүн. Аа, почватын да. Аха, бу маннык инчэҕэй буолуохтаах. Бу тыытан көр эрэ. Мантан кыратык хаппыт буоллаҕына ууну ылан кутаҕын. Һэ? Очоҕуна Күн аайы маннык көрөҕүн, кыра-кыралыы хайыыгын. Һэ? Онтон дьэ олох үүнүөхтэрэ, манан сили бөҕө буолуохтара. Дьэ онтон петунияны 200 миллилитрдаах стаканчикка биһиги наһаа үчүгэйдик көһөрөбүт. Буорга. Аха. Онтон биһиги биир литерэлээххэ көһөрүөхпүт. Аха. Онтон буллааны үс литерэлээххэ, онтон хүүрбэ литерэлээх таһырдьа турар кашпоҕа ортотугар наһаа үчүгэйдик ылан уган кэбиһиэхпит. Өйдүүгүн дии мен хайдах олордуохпут? Аха. Бу бу состояниеттан таһырдьа үүнүөҕэр дылы биһиги үс-түөрт пересадканы үчүгэйинэн оҥоруохтаахпыт. Аха, уонна ол быыһыгар черин куйдаан ылабыт Аха, ол быыһыгар черин куйдуубут. Тэ. Чачан улааттаҕына черин комания кэлиэҕэман. Оннук да гыныаххын сөп. Аха. Уонна Василика махтал кэлэһэ дьыбыккар. Хайдах эбити? Наһаа интэриэһинэй эбит, наһаа вообще дьиктиэбит олох биллим. Хата дэлби мотивацияланным. Дьиэбэр баран үөккүбэт үүнэр эбиппит. Чэ, биһи Олох ону боростуой барытын эбит. Оля быһаардаҕына, ой, Оля быһаардаҕына барытын наһаа үчүгэйдик боппуростуой курдук буолан хаалар эбит төбөҕөр. Чэ, биһи Василиканы көрүөхпүт блогер ол туһунан. Уонна эҕэрдэлиибин хибекки үүннэрээччи эйгэлэригэр киирбиккэр. Аныгыскы көрсүөххэ диэри.